paranak ng parboro, di Joe hamudo hamin waing, law mamuka, ulaw taon, ulaw las nirohaon, mga ulaw para daton, pardongas sa repionon. Asa badiama baliga puli tugotan ni si Margalagala, badiama kahata nauli, malamar punguhita di bagasan tikyon, dipogo ni alamanon, pasahat tamuma, tadok muna tu hami, asa huboto hami, manakasi hamuna. Mulai ate madi hamuna, suhu paranak ng parboro, maing nunga hujalo hami, ima tadok na hot, marisihon borasat timuna suang songoni dohot si marmiak dohot anggir dalat tamar pangiduat tuadupan ni debata dohot napurat tiar suang songoni ringgit sitio suara asa tio matutu parnyahapan tio ma ari nanaing si dalanota lalau si bolusom muna badia ma akahata nauli papotohok kamu ma asa rapita marpangiduan tuadupan ni debata. Ola tema di hamuna amang pastoran nami ima di bungata di boguni alaman nami on pastor nami bungalas roha takas songon nong benuto muna amang pastor ima di nabuka ada rumah tangga ne baru do anak on nami do paron nami laos di tikyodo amang pastor nami majalo pasu-pasu sa debata marhiti na posoi asanggia tatangi akon asa rumah tangga ne bahagia itu non situan anak situan boru naulu mangihut naulu pagihutan bayi ma bobuana amang pastor nami. Mauliate ma di buah-buah muna nunga di BG si pareon sonari pe ala di pangido hamu do hami sian huria dohot malim muna lama muka ulaun para tom muna jumolo hita pangelek tuadopan ni debatasi patjadi aibana do naung manuturi ulaun para datotta di tonga-tonga ni bangsotta bangso batak mangelek mahita tuadopan na marhite-hite tangyangta di bagasan guardiama dohot anak dohoton di porbadia amin. Hale Tuhan debata raja debata na marhuaso debata mula ni saluhut ni hanguluan nadong di portibion hodo si panoppa hodo si patjadi husob bahami maho hale Tuhan hupiu hami maho di bagasan ari nauli na dingganon di bain ho hami marlas ni roha marhatuaon marhite-hite anak do borumi naung pinasadam di bagasan huriami marhite-hite padan pardongan saripeon ni nasida naung di pajongjong nasida di baik kodo nasida gabe sada daging Tuhan naing pukaw nami ulaunon ima ulaun paradaton nang pinukan yakau punami na parjolo di tonga-tonga ni bangso nami bangso batak nani huttonon ni hami na barpudi sahat tuaka arina nengro suru matod dimtod di porbadiai manuturi hami saluhutna tardumobi manuturi akasutonon di namangulahon uraun paradaton lasni rohaon Roma hoali Tuhan suruh matod dimtod di porbadiai jagai ma ulaunon saleom ma arina tiar di akar saluhut hasutonon asaboy maria-ria marlas ni rohan asida mamuji pasangapon guarmu marhite-hite paradatonon hutonggo hupio maho ali Tuhan tangihon ma pangiduan namion jala uluy ma saluhutna marhite Kristus Tuhan nami amin. Di bagasan guarniama dohotanak dohoton di porbadia. Amin. Di amuna amang parmusik nami. Mangara di maamuna naing pukaw tama ulaun para datonon. Di jauh hamuna nunwaing lama buan nakalas ni roha marhite uning-uningam muna parpinotoam muna. Alani totama baik kamuna uning-uningam muna. Alani naing tapuka ulauton ulaun para datonon. Baim madihami jo jumulo godang mula-mulai. Diamu parmusik nami nunga di baik kamuna godang mula-mulai tada ni hasianganon mula na tinoppa mula ni hasianganon bangiu mahita amang ay debatado na marhuaso alay elek ni jolmado di pasari asa si raja idda si raja iddapati napa jujung-jujung pinggan toho di lasniari napa gorjo-gorjo udan papilngas-pilngas ari elek ni jolmado di pasari bae mamang godang sobba tua mata debata sifat jadi.
tema dihamu nunga di baik kamu na godang sobba tu debatasi pajadi malua hita jolmon sian akahadu saun jala mangulu hita saleleng dileleng na marhite hite anak na Tuhatta Yesus Kristus tamado ibana sobbauta ala ibana do mabaik kita marhatuaun baim magodang sobba tu Kristus Tuhatta si paluai. Parmusik nami nunga di baik ko godang sobba tu Kristus Tuhatai totong malohita marhapor siaw tu debata sifat jadi jala mangihuton hata ni anak-anak marhite-hite panuturion ni tod di porbadia bae mamang godang sobba tu tod di porbadiai asa Roma ibana manuturi ulaun sadarion diakka ulaun paradaton nanaing di ulahon ni hasutonon bae mamang godang sobba tu tod di porbadiai. Martinangi ma marbinege ma debatatta di ulau muna sadarion marhite akka ulaun paradaton jagar matutu sau matutu hanguluan nadinggan di anak do borut taon di ripenay baruon liak ma panggabian liak ma parhorasan bae madihami amang parmusik nami godang liak liati.
Maulia tema dihamu parmusik nami nunga di baik ko godang liati. Iya betul. Liak matutu panggabian jala liak maparhorasan di ripene baruon. Tangan ni jol mado 10 jari-jari. Uluna si majujung nado uduk marsob batu di bata. Parhiteat do huria dohot akka malim na naong pinilit na pasahaton pasu-pasu ni debata. Pasu-pasu hangoluan alani amang parmusik nami. Baim madihami godang hatuaon godang las ni roha asahwa peho kami pasu-pasu ni debata tu hasuhutanon jala terlumobi ma tu keluarga ne baruan. Baim mamang. Jadi mulai tema di hamuna amang pastoran nami rapor rombongan aka pengurus gereja mulai tema Tuhan
Anggiat matutu itang hidup debata pangidota asa anggiat saha rumah tangga nabahagyon anak kon nami do paromen nami tu ari namang ihut. Jadi mari hiteyak ka pastor nami. Mari hiti sa surata dinaro hamu mane bede hami pe Roma hami lau marsoba tu hamuna amang pastor beserta rombongan benga pangodo nami tu hamuna amang parmusik nami. Baik kamu jauh godang sobai. boy dalam nama sobat hamuna martangiang maha mutu Tuhani asa di pasu-pasu di batane dulu nami asa boyak kau tulan nobal kamu se pasaton nami tu hamuna wala Jolmado di toppa de bata daging do alai di pangulu de batado marhite-hite toddina di suatu do di bagasan daging ta ima haporsiaut tu di bata elek ni jolmado di tangihon jala elek ni jolmado di pasaut taboto do madok mauliate tu di bata alai ta pangulu ma haporsiaut ta terlumubi ma di hamung keluarga ne baru asa binay mapasa-pasa dito nga ni hauma. Tudia pe hamu keluarga na baru mangalaka sa totong ma tuhatta de bata na majagay ngulumuna. Asa saha-saha ni solu saha matubetean. Nung nga hupuk kahami ulaunon dito nga ni poguni alamanon. Sa de bata na manuturi hamu di ulaon para datonon. Asa totok kamu na sahat tu panggabian. Alani amang parmusik nami baik kamu madihami godang si tio-tio asa saha matuhu tutu saluhu na akan nauli akan natio
akalas ni roha dipunguan ni hasubutanon jala sesa masaluhut na tuhasutan. Bye mamang.